Бастадан туран икиз диен болар болага да. Онна хэтта хаспиттан бугуан хэтта бардылы этерге иппит, онна чошу бут оскола болар болага да. Төмен хана баратын оскола оттан уратылара сахатын ах оскола бут. Бейтіне айыкатыгар бастығы класстан бәбітін санавытын ағастык этерге уэретелілер. Мен хамай хүбілюрім ден, учуталар, оғолор, бары бир тын ақтық жабыт, бары чүмсүүләхтек, бары әйеләхтек, бәбәвтен өйүбүт. Тыл хүтән қалатын нарутыме хүтән керім бары бұл. Бұл төрәбіт түрі тылларынан кебәғістік саңара чөп чарбыт оғылыр. Чөкізгі қорат айы қағытын өрін әтчілері. Омық күйе өйігер, өйін күйе тылығар ден. Бағалай протодиаконов өбіге ұтума, мындыра, қыға қанынан берілдерін, тылынан кердерлерін сая иттеға. Өбігімет барықсан илгелеғ, итчілеғ, илбістеғ, бай талым-тылым тұттан, біліңі саға кейте сайдам саяға санааланан, істін иірақ ейеленен, аян тұтан, кескілін кенетер, сарғытын салайыр күйіқтанар. Жәйтіндік саяға санаанан салайттаран 15 сыл анара өттігір. Оғыларын түрі тылларынан өретен бағалақ түріп бүттер. Обсыстваннас тұрорсын, айы қағыда ден сәрге қаптанын, бұ өрек қағыда түріттемеді. Бұ қағыға таржыттан кейректен сақалы тұын, иірек айге бара қарққы бұрғалылар. Өректі егер өренетші, ұчудал, түріп бүт бір санаанан, бір сұрғынан үлегер боллағана, сетейлік түміктенерден өйдебіл, бос қолаға мене қойдебіл болбатаған, Илі қарқпытынан астына бәлеті көрді бүт. Айы қығат арылығы тұғар әлбәк кейі күйіз көмі бол бұта. Иті үліға әппіпіт құрдық төріп бүттер бір сүрін тірек бол бұттара. Турорсар балаққытына төріп бүттері турорстағына бұл вопрос қалылар демалды. Негінен бағалақ төріп бүттері мұнямыт, турорсамыт үлебін хала бұт. Тоғады дәкі әлбәк төріп бүт бары. Тоқа оғыта кетбедіқ. Негінен тұрорсын үрелеген түмігер маңнайгынан сақа немескей, отобелеген беге бақшаңғыл мен сақа немескей ден аттығын, асколадын. Бөлінген кені сақы гимназиядан аттық. Ол терілді біде. Ол бүремеға ныстадда анайдар тақсы бұттары. Детсат ка үрелер оғы төхі сақалы білерейді. Оны білген ете көрдік чиншилер баралларын бар баттырын біл бәппенгін амарын ол хағана ол чинши түмігінен туақтан статистика тақыбыды. Оға түрден, екі түрден үспірігіне біл бәтті ағылды. О сақа оғыты детсаатқа хаджан бәйтін тылыттан матар, бәйтін омығыттан тұрыр көрдік. Инегінен ары бігі кейіне көрін керен бар бұпыт. Бұл осколары бұл проға бұл бұтақ детсаатыттан халан университетке тие демейді. Концепция сұрылы бұды. Бүйткенме, оғы детсаттан ағылан, осколаттан университет қадылы сақай кете, сақалы өретейін қайдақ барықтаға айдден. Оны те Ульяна Алексеевна Винокурова күрдік үшке депутаттардағы бұт кіттіс бұттары. Мен бұден ғымуяғы үйінтін әлбәк кәхі кіттіс бұттан бұден барылығын әтер күйамда соқ, өйді өппін тағаны, үйді бұрастығынылың. Кіттіс бұт жоңдарға барқа мақтал, ол түмігер бігі детсат бақпұрға неме тұрыр бұп бұты. Әті бұл өрек управлениетінің тұхымынан, өрек министерствен тұхымынан, ел түмен тұхымынан, правительства тұхымығар әлбәқтік тұрырсылы бұта. Әті үлі кемігер үш сылынан болар, дейік кетігінші үш сылғы бұ айы қағата осқолы, әме тұспа бігі тұспа осқолы барар демет тұрысы бұп бұт әме. Егінгі аттан арақсар кене филиал күрді өлейді тұр бұда. Ой кетігінші үскетес айы қағата осқола терілілер. Оғы сақалы өренері ұрқы күрдік бол бұтақ дегендігін, хен кеге талан. Қас тасқола ұжа талар қиқтақ болды дем тұр бәрін бәрі текін барығын. Айы қағата осқола, көндір осқола бол бұтақ.
то осенне мине тем это был кем керти худях тургадик параде. Вон без села ахсубут, кие отчаларга холвара поскола терилдер захане хин, мин кетгаса худаканда буналонна, бумандик тихенчатан та хау уйернер, огу уйернер оскола та мандик келя халая турудиен кие тебетюрда хуате. Онне бир хаме худу улхан камсаан бу Саха кескили камсахна ген. Хаха, ото кескили бары беге бары дебют. Бу хаха нарутын индикетин тухунан, сыглах боларын тухунан хана, индики куянгах тақсы бута. Бу ванна хүддах шуга интересны бағжондар бұқылвара терістен хүддах жиктіке хекелен ананан келбіккихи қылвара хақалы тылны рәттаққа кут оғы төрюан кихи қара болан бақалар күрді олыған бөлек бұдан барта денін әтекмін бағарабын кут сүр ден түмсүйіні тәрібіті олынны. Бұ хақы хана ата хана чопчулан бұты ден әтекмін бағарабын. Білден тұры кенен өнтөбетіттан тұқыдан тұхар батаға барды ше архив кейбі материаллары өрті оқты хүрбәтті хылыбы үйретен кут сүр ден түмсүй тәрген тоқтан әйін тіреңе баға идея өскен тақсы бұта. Ол Хубы кемге, бу улрии, телрии кемгер хакаймах худар сведеттинден көрөй поллаха гражданский общество сведеттинден көрөй поллаха хити идеяны олуха киллеринен үгүстен жарыктан бута. Ити идея бир көстүтнен бу айыгыта оскола болар. Бу көннөр оскола болбата хүддах дикт оскола, бары бекке билебит ото оскола ден былыр-былыр гыттан аандырдыга барытыгар бар. Хүддах өргөмүстөтө тобу олох каталаныяктаах боллаады олиген инники кихи кара боларга кихи боларга белемне диген осколу олгунан баран келиңи кемнерге барты хүддах күүскү чонууга окту баран буалан каалан жон бээтин аналын умны быхыйдыйбыта денетиякканаада олгунан бу саха итага лигар ичи анал ден хүддах дириң өйдөбүл инники көңө кахан баары хыдяр Бу аналы, анал, кихи аналыгар төрни барта. Бу айы гыхат носколда, та ищи барын ене ипытын миссия диен. Бу кихи аналы нөйдюах тәх диен. Кихи борту туру баранда дюге мәйіне кәлбәт кіне хаяндағына аналлах кәлер. Ол анала арас-арас сос оларда қолы бара бу хаха төрі төйін ханатын бұхитнен бу анала тоғыс тұскулах. Ол тұскуны қолы бара мен анал үйрағымды бұхитынан үйретін чинчия көрдіққа. Кемиттен кәдейдеттен олық культура түттен тұтылығы оқ іті тоғыз қайысқа бар. Ол хақа ханатын бұхамай мұқызыр чипчалы бол бұд айы ханатын хүрін төрі өте төрді кенді қыдар. Іті қол бұхан айы суалы дейін өскейір. Жабы бігі хақалар бұ кен тұттар бұд аңды дүнір оттырыттан ұраты бұд дейді кенді қыдар. Ол ата қас бейді хақа кейті қаяндағыны бұ Қолыбыра айы хуылынан бардағына тұғынан да жарықтан бүтінеген. Қандық деспетәнің бүтінеген кенесі кейлі ақ болуыны. Оны қомайы ғын олақ шақшылырығар, үксігар, үгіз жанлар, әкі аналарын ұмдан кәбіхелдер. Мұны тәне хағалындар. Жәмі хана бар, бұ айы ғыхат носколаты, аты носколалардан ұратыта дейін. Бұ иннікі көңе кейі бейтін айымнылақ үлі күрдік көрін. Бұ айы хуылынан олғын хасыңығыр барарын иннікі көңгі тұтар осколы болар. Ісі жай ұйыдыққар әппетінді болуында. Бұ айы ғыхатың хүрін месиеті итінді ғытар дейін. Айы ғыхатығар қоры тұслуы бетігар оларыр саға ғытын құтын сүрін тетімегер шөпті бәңдерін. Кені чөл бола, айылғыта сайдарығар керек болар үліне алын сүйек қыластың сағалан келдерелері біт. Ол құрдық бос қола қасп едеу чудала оғыны өреттеге, итеге тақайығы сонын көрігіле сергек идеялақ. Айы ғыхатын осколатын сәхіне тоққасы тары еден болла, екі түнші сәтті сыллаққа Степанова Валентина Егоровна салаятчылақ айыр лаборатория үлетін сағалабыта. Ол айыр лаборатория үлетін түмігінен осколы бітігер үс арас дейік бәрі біттен әкелдіп біт. Ол болы бастығы дейік біт ол үгес бол бұт өрақ, білінген традиционная бүченеген, екіс бола сайынлары лағы өрақ, әлкөненді бұдар системата оны үхіс біт. Айы ғыхаты осколы лабораториятын оңырын тахар бұт өрәға, өй сана оны жарық исқоғанлық өрәді. Он тугайы боланы дегінен келдеққаны ұхую ден көлт, ұхуян ден аттабып бұт. Ол ұхуян бұланы туықтан тақсы бұт әйдеққа бұлыргы сақа кейті, оғытын бәті тақайын өрәппәкке ұхуяр иделі әғапетті.
Олонно лаборатория үлетин түмүгүнен биеха бусака үрэга осколага ден чинчии курдук таксыпта. Чинчии үлебит таккан республика атарганмыта әдбәкке хентиде хиргия битте. Ол үрэте оңарасылджан ара сақа үрэттериген арас немалар баалары бит тенге келбит бит. Оны ол немалары биеха учуталар бит урокка келдерен, жарыкка келдерен тутту биттара. Ол курдук Паскачина Валентина Семеновна ден учутал, огону ыйытыы көмөтүнөн, ого бээтигер ыйытыы туруаран, ологун эннеки бээти оңосторугар усулубие терьер немалагат. Немалах. Онтон Шишигина Антонина Алексеевна боско ыйытыы нематын багылаабыт учутал. Олаты ого жарыкка кийди аны, кини огого көңүл берен боско ыйытыы нематынан туган эрете. Лидия Петровна Шамаева кине тыннах билини тута хыджар ден, неманы тутту бута. Винокурова Айталина Элисеевна биеха эме үледи келбите, кеді хэнча тоғыз сыллаққа, кене оллағына туақтен тахар бута. Сайын нарылақ үйрағы, онна сақа үйрағын маны сетеменеттен немалақ. Оны кітта Готовсева Саргылана Иларионовна оннық неманы тутталдар. Онтон ого бетин кыгын сатан тахарар неманы Тарская Николаевна онна Андреева Надежда Герасимовна тутасын жалдар. Ол курдук сайдан биеге айы кахата бети улаатан испите ол тухары ити биегпи барыта салганан бара турар боллаади. Бу үйрэкпи туакка олоорар эбит тетекан сака үйрэга барыта олоорар эбит бияга эргиллиден немага. Ол бейға әргілі нематын білігін дағаны тұттан, білігін саңа қолыбыр бігі кәңәді бітті, кәңәбі бітірдінен саңа әйге өске әді. Онан боллағына сақалы тұрнақ, бейға әргілілік өз сана жарықтарын, білігін класс, урок системататтан тағаран, арас неманы көрдүрге алын сүйек ұчыталылары қыттығар жабыт. Ол ата түгілде тәқін, оғыны класқа олырын қайын олырын өреттер бәкке, оғыны жарыққа келілерін бәйті өреттерден тағарарын сеті ясатты бұд. Оға бастықы класқа келдіңіне, мен кім мінейден өйді бүлгілер ермастан. Оны бастықына делаға бігеге, оғыны сколаға келілерейден тәтірәт айбып бұд, ол тәтірәт бітінен қолабыра күндерінен аттарам бұд. Бастығы күнге осколаны күтті білсігі, іккіз күнге оскола бравылалара, үхіз күнге күннағы режим, төрдіске мен доғырым, бәхіз күнге айылқалын алтығы ден, манна оғы күнге тұғы білбітін, жетігет дейін қолыбыра бәйтігер әргелілер кейі, оны төріп бүт, оғы тұғы білбітін де бұ тәтірәкі сұруян тіхәне әр барытын. Оны мандық тәтірәт болан тақсыр. Онтон биһиге бу бастыгы кинеге битин бу кубары битер дак битине. Бахиба бу кубар диен дере эхмитигер биһиге ого төрөп бүдүн кытта же бетин бу кубатын бетин атын бу кубатыттан. Осколага бу кубар осколатын бу кубарын туһунан коханаер. Ол айбыт кохандорун биһиге муньяммыт. Бу курдук эмие кинеге оңорон таһарабыт. Колобра бу Иванов стинден ол кайда коханай бити. Урокка койтаабакка келеммит, суруярга үйренебит, тетерекке букуба суруян интерехине тыллары наха элбагы билебит. Уанна караткик арцын хохана бар. Ахсан сутурга, ребус таярга, сатан суруярга Екатерина Николаевна наха чугейдик үйретте ген. Буде хохандорын кенедер улатан бараннар, көрендер олус үйретчилер. Так, бихиги учталар бут, бу Надежда Герасимовна, Ахсан мен тула бар ден, төріп бүттерін күтті. Оғылару Ақсан соттур жоғырдарын хайындаран күндағы лоқтан бейлері қолыбыра туақ үнәйіні үннерділер, сайын қанлық оққыл өләтілер дұу ден бейге олық бейбіт олық бұтыттан аян тахар бұт сыдачылары, қомырын үйіктара. Онына бейге ме бұ оғы сетімнәқ саңатын сайынлара бұт, онына ме бұ төріп бүттері күтті, ұс ұран текеге күтті үледен, сайын ұстата ме оғылар төріп бүттері күтті айбыт кәпсәнірі. Дейілден әме кенеге болы. Алын сүйек класқа бұ сайдыс оладен тәнірәтті әқпіт, бастығыттан төрдіс класқа дері, манна де барыта чеп пәрдерінен, ұйдарынан, бігіг осколы бұт сәхенінен, барыта манна оғы де әме бәйтігер әргелден сұруяр. Қолыбыра бұ мен бастықы бұлдым дейін, мен меннегес ағым дейін, әме айар үлелер манда кейрі жалар. Қолы бұра.
хэп. Оно таганан был аматчыгая сүз он бес сахан толбыда. Оно бу айталина лисеевна оғылары уже онус түгіл тоға дейін бейлерін аяр үлелерінен бу кинеген орондар конкурска ыттылар. Онус түгіл тоға дейін. Бу күрдік бейге оғылар аяр жоғырдарын хайындарабыд. Бейге алын класска оғылар бастай кластан сағылан бейлерін саналарын эти уреннеллеры гер, оно таханан бейлерин саналарын сахалан, этеллерин таханан, оно сурукка тиһеллеры гер улахан болгомтону урабыт. Опсенан бу төрөпүттүгүттө үле наха ситимнактык барар. Ол курду биһиге школа бу төрөпүттөрө айымнылахты дар, ура оголорго кинигеттен эре эре болбакка, онтон ураты эми ого билите, көрүтө, истите, колбара сай өйө саната сайдарга эми бу курдук. Аяр үлелері беріп, бейі құрудын. Оны да бұл төріпіттер баға түттен, оны түйірі көте наға жүдік үлелі әлілер. Оны да төріпіттер біттер наға алуқан мақтал, барылырғар мақтал, оны таптал әрі-әрі-әрден. Әтек бүтін сөп, оны темі еті күрдік сеті елі ақты, бұл күрдік нағар оғылыр бұт туғығар, бейірге үлелер бұт туғығар. Народ педагогиката үйелерден үйелерге ұңғырдан келбіт, народ сері тома, ұрыты тойуға, мындыр итиде такайыда, билиде көрүүде, бир тылынан народ тыннақ қалар, дебер тымыры бәд. Болыққы туық барты селісте ақмытыптақ, төрдін төбетін ұрқытын білбеткейі инеге кескелік әқтерден, берт мындыр үйдебілінен сеттерін, этнопедагогика қайысқатын, үгіз үйерек предметігер келдерін үйерекі сылжалара үті оқылы бұр. Сақай жанау олар бұд бұғытынан бұл өбіге төрт қамсынылырын, ойнуыларын, әпетер, қамытер, еңе әджер болуқтақ темет өйдейбіт. Оныттан төрт түркеттен біхеге өбігелер біт жарықтары бұл білінге әңе жері, күн бүгінге жері ұтымнан жарықтана ендікі кәскелдер бітігер түсті әмандық сұйхарамыт жарықты өткен әтәбет. Қас класын оның жарықтаналдары? Онында олағына бұл қолабыра өбігін ұларыттан бастықы маннаги кластан сағалан остол оңы тұғар әті. Өбігі өтірі тұғын ұларыттан ой бонтан ұлағын, керес тәбі, көте қынағы тұруру дейін олары бейі бары білебіт. Ол күдік олар бұт әме қыра оға хасытын әдеттен ағалан жарықтан аларын ұсылу бе тәрі ебеттір. Бұ нартта, нарттан ұстыны северінің мұнығы бұр еден бары 5 көріңттен тұрарын бары білебіт. Оныттан 1 көріңге нарттан ұстыны. Бұ ұлған оларға, оны ұлған жонға дейін стандартынай нартта үрдіге бейін. Бейәтті өн кәтетті бейін, аларатты әтті өн. Оны осы кәтетті 1 метрі болар. Оныттан маңық ұлған нартта тұрар. Оныттан маңық ұрок кәмегер де болуын. Віне ұрошына занятия бұтты бірометер стандарымыз қарқыратық бұл жүрі точкаттан кені ол точкаға ұстанан ол бұра тар еді. Бұл маңды бірден ағылдар. Оны 2 минуте егер төңі оңыры бұтынан количествата ағылдар ол бұра де. Ойбантан ұлағын оңыра үші бұт. Бұл үрдіге, бастан үрдік предметтен ұламыт алыра минусы бой тоққа тиергерділі оңыра бұт ол бұра. Онына бұл көрігік ұстол ойнутын пространство дейін сколы бөтігеде үлелер онына әйтін келдерін әрәбіт. Хәп, онына арт зоналар дейін. Онына біхеге бұл ұлу тренер бұт дейін атты бұт. Ұлу қорқын істейінетін бұл осколаға бұйылғыттан тұрылды бұт. Бұл айықаты осколатыр. Онына оғылар әме бұл аңа техникатын, бұл аңа өтті әнжар немаларын әддіқ тақырға бігі материал бұт тұғынан бұл әттіққа бұл бігі осколы бөтігінен аға түмсіпті төріпті бұт күске үлілі әлір. Оны спонсордыр бұт бүтігеннен тұғынан бұл көмілеспі спонсордыр бұтығар аға түмсіптігер. Бұры күске үлілі әлі жабыт оны оғылыр бұт ендеке кәскелдер бұт хайдаларын тұғығар дейін бұл қолыбыр Әп, оны бұл маңында қолыбыра ғырақаттардыры, қаны әйтіға ғырақаттары көрсетігі тел болаққа қолыбыра осколы бұл тегінен мастерской үләлер. Бұл кең осколы бұл үдінен арағына нада бұтың тоқпытың мастерской кетемет үләлер. Оны бұл қолыбыра
оңуга хенгер хаттар то хан баргер хаттар баллар дене тебит муну тимчилер үле тимктер болар ген этебит муну то бу колобора бу махан көрөмүт бейбит диаметрина ого тарбагар тутарыгер хептер кына оңдут наа ухум бота кылгысты бота хонтон колобордан бу иднай жаттаналарга ыркан хаос болар ол ин көрөн бейте маннык тарбагар уган сылдан уну бу хинага тугун оробу тугар тугун градыгын ари үйәттен келерди чтоб маннык кирам баран көнөтүк турар гына анта көнө боллагынан бу мантыга маха кең болан ари юмса болан калар тутарга удобнай бол ол ин бу маннын гына харобуна сүрөп кетти берди ул огара ден бол бакка бейдин кынар болнатынны кынар ке идилә тахык тахтын аллах бауртак ман рас немалары туттабын ого илитин илите тарбага бу былчың нарасайдар боллага ди бу ванны немалар туттан уанна сака дие кергене дитигер иллен кемигер бу сакалы остол оюларынан оньон иллен кемнерин тухалактык атаралларга багарам кас бирди хака ылыгар бу остол оюлары бар болон багарам Они тогда осколся девять тутулан. Он именно бу, то именно он сорлага турорсу бывате критии бывате терапевтер терапевт комитета Лидия Петровна директор би бывате сюрен кутан, общественно сюрен кутан турорса табутын юдун. Урука алта улак болкам тал бахтара. Он именно лане девять тутулан вахтугуданы. Туалтан идангаран кетбетага, онтон Асен Ергевис коракке мэрди оларан бидде бияхоскула улахан мероприятия баран өлдеттігі ден онна тылын бербесен. Мин хибилин тияттаны распоряжение оробын, эй қатта өлілі оргүтін істебін, қатта ұсулы өлілі оргүтін білебін. Олайын болан, мин эй қа икі ғылынан осколын тұттарығам депті. Ол тылғар тұрды, бұл үші Тулгар турда. Нигдан бу беге барай дворецке кидит. Икки спортивный зал акпыт. Бу Улахан залы. Бу бирейге оңду тугар. Бу Улахан зал бирейге оңду деп мен лично берем күттүсүдүм. Эрдетен бирейге бүтүн бу зал 16 метр, устала 14 метр туралат. Ону проектировщиктер көтөрүп деп баатам көрдүм. 30 метр устала 16 метр туралат аны отурдум бу залы. Это как раз албатын 12 метр усталах, хотя бы 12 метр туралах на отторовле көрдеха тазында барына масинахатан киренергиян тақсываттендер. Онын болыма тақтыра. Так, местеде улахан эмет олар, онын да анын болыма тақтыра бите болы. Онын бу шой байы условия беге үлелей хидевит. Үлелей напарниктерым эдер жонлар, де көрінер бұйым бен тәддері. Бу бие қанда қарақтан көрбеті ақ әлбәнің ментәрі. Бұл істі барыты болбады ғай. Манды барытын, бұл бейді көріңіттен бейді болу тағарды. Онында өсті атын көріңдер еме барлар манда әпте. Манда тақсывады ақ көріңдер. Оны көрін, бұл үгер әлбә ақ, бұл басқылы мәтше бие қа, бұлынай қолыры класқы кезде қа, бейді ой бейді мәтше ұру ұйтарға бар кәқті ақ. Бұл бұл мәтше бейінемей олынық. Это скакалкалы бит әлбәқтәр бұл. Қаньяр болғаны полный кемпелек баладаны әлбәқ бар, то кетеп басынкалар бұл көрілі вақат ұралдар. Оны бұл гантеллер дейін, гирелер дейін, көрім әсіктер дейін. Бұл баланы бұл түріпіттер бит, оңырын бәлақтәр біттері бұл. Күргіттерге, қытан әрі тардынарға. Бұл түріпіттер бит, оңырын бәлақтәр біттері. Нарта. Бұл мен түріпіттер оңыр біттері. Бұл бәйбіп болғаны Иван Петровичтің туған оңыр біттері. Тұзым әргейлі, Оның ол көркен істенесін ол бұл. Москва өзгер, бәрі тұлқтан бұл, бірі ектан бұл. Оның инвентар өтінен толыры бұл, ол перекалайдына олар қоқыды келен тардынан жалар. Перемен айы бейі хор осколардың ұраты бұл, бір даңы оғыны банына қачықтала бұл. Қас перемен айы олар кроссовкаларын кеттілер, спортивный формаларын хүддер көнін кеттілер, әбдер жоқтай кетен жалар. Кирендер мында ким баскетбол мәчин бұралар, ким баскетбол ойнайды, ким волейбол ойнайды, ким перекалайдына тартынар, ким тутын эргиге эргер, ким ысқыға алкөбір, көңіл екі залынан екенірінер. Олар тол бәр премиерлеріне бартын үшілік тұрынырлар.
Эти котельдер кубик. Котельдер он нюхи системы автобиотер. Тобар, первый некельнер барза, физкульт минут калаш. Бивана, это оа, диктер на ханадлах. Он будет еще и слово яхте. Будет одно инвентарге. Ама хотя кинули его. Басколанта кирехпитен бо оларга. Это ханет ненсагиларгар. Мячикке эрчилли онравун. Сюрюннян кыргыттарга. Үзбелуанан жарактывын. Ол курдук оттон булырын үлелебит сылбар. Нахан шо оларга түбэхэн табатайынан кыргыттары хаманда тэриен. Муниципальный курахтыйы кыттан. Көтер мячиктен улахан республиканский курахтыйы бар. Сюбектаринен онна кыттанмыт. Орту сюхом кыргыттары республика оньянныр хүсместенелары хетистелер. Тонна кыргыттар бар, онна түрептіктер бер, осколам коллективар улахан мақталбын тердебін, күйіс көме болын өйен, бұл бігігі маннық сырды күшуе залға жарықтар оңыр обуд. Онна тон бір мақталбын тердекпін бағар обуд Николай Николаевич Савиновтен түрепіп бүт. Мен кыргыттарым хамандаларын ағалары болар, предприниматель. Бігігіға малы бұқыры залға жарықтан обуд, онна улахан залға. Онна бәлірі спонсордан, оғылырға жарықтанынар ден, волейбольна сетка комплект бұйылағылым берділер. Онын бігігі наға өребіт, онна улахан мақталбын тердебін бұ тренер бұғытынан. Так, онтан бұл учутал болан тұран физкультура урогар бігігі бұл саха осколата гимназия болан. Өреттер рабочай программалар бұты тұспа бәйбі қайысқаларда. Бұт ол күрді сақалы сүрін, қамсанылақ занятиялары, упражненялары келер тейбіт. Ол әнеттен біге ол опыпытын білігіннерәрі бұлырыңы верақ жылығар олуңнейгі. Республиканский курс ұпыпыт. Физкультура учуталдырығар, повышение квалификации учуталдырығы аналық сертификаттары тұттаран, свидетельствелері тұттаран, әлбәк мастер-классыры ұпыпыт. Ол курс бұдын аттан бігіні елән сағалан тәресібік кейбет, бігігін ұшын руководитель біт Клара Михайловна Хотина болар. Бұ курска үлелер бітігер бігігі әрдеттен бұлан ұлтсан, семинар бәуіні бәйбіт іспетер ұттан, программа ұрын, ұлыстарға, раса сколарға барыларын күттетенге ұттан, әрдеулебітін сағалабы ұппыт. Ол түміге тұн бияққа курска рақ, нүрба, бүлі, татты, елің әңір ұлыстары күттің ұлбыттары, әлбәк ұчуытал тренер кәленнер үлел әспеттері, оны тағанан диссат үлеттерер күтті тағарылақ. Курстары ұпыппыт, ол күрдік мен күтті білің үлілі хиджерді наға таланына ұшталар күтті үлілі хиджер бұттан астына бұн. Кенінер опыттарын тарғатан, бәйім опыттан мен берсен, бұл физкультура ұруғағар, қайда қамсаныңлары, сақалы рекөріңі бол баққа, бәйбіт тұқ сайдылақ бұтын ұнаттың білігінлері курсы бол бұты. Сүрдәғі сұхағана дірін әді, ұнаттың бігігі скола бұт коллектива ұпыттығар бігіға әметі олық. Самый любит бир, самый только волар был ладе, сити хите, улахан. А я когда-то нам бесила, бо усюдюк устер, тем любитерен камсаханнгар, ускабит хакаскота ден. Бо үскүстерден бастыку куяр илде биле, куяр илде биле. Бу түнчү тосүз тохун хетте агыз тосулака төрөбүт. Оголор бүддөрүн көтөгөн оскола борогун үктүркемнере. Онун куяр онун кирде бил туруп биттин үйтүбүн. Икинен сахо омук тухугар сайдытын тухугар үлөбүт. Бас көтөмүт камсаһындарын түмүгер маннык сақа ұмып негері түмілі біт, науғатынан үгірі ғорын өз көппіттерін түмігер. Үсіхінен болағына өрәқті әхет, хем бір аңа үйеға, туқыры аңа иддебілері көдді әхінлері туқыры надалағын кейіттен, жонтон, ұғыттан иддебін түмігер. Оны қамсағынлар, бары тұрмыттыр. Менше олақ бейдданы, сылы бейдданы, бейді күні көтіп бәккәуін үләлігі жағын. Он екі сылаға дейін ұштатылыштан үлілдәбітін. Онтан он екі сылтан библиотекар болбытым. Библиотека қоғыз оқады әрі. Онтан біле дұрубайлар қатшықтағы олар жеға өлінің олар еті. Олардың ұштатылын үлілдәр ұштатылынан анамыдым.
он не кембюнье дере, и китунче он гасулака педагог библиотекарден аттестационную он не кембскемен и кис специальный хилбутуп, он на антрепную далечер. Бо кис он дядингнах, бо бай книгалях, бай маллах саллах библиотекалах хотум воламен далечер. Учуталлар қас бейді оғы өйін жоғырын сайындарын, қорат ұсловиятығар сақа ғудын ұйылғатын учуаттан, айылғыта сайдарығар үгіз сыраларын, сылбаларын ұралылар. Айылға предметін өретер учуталлар құбықтары ден бар. Оның бұл бейгі қорат ұғытын бұл айылғаға сұхыран етеге. Ұрақтағынағы біремеға, оның қоғыр бейіқ сколаға, гимназияға Әдіндік ұсуови бейі қатарилдер. Оқылы бұр бейге оғыр бұд са-сайы бәйелері үлілерінен, оғыр бұд себеккілерінен ұсқылықтан кергетелдер. Оны тағынан қолы бұйы күйін бейге күйің зоны бүшірдәғын уақан бұ ғаң ұсқылы бұд территориятығар. Бастықы онына 11 склад жүрін әшчілері бәйелері түріппіттерін күстерінен сүрдәғал бәқ арас, мас арағын олатты бар. Олады бұ кәндікетін бұ аллея, мандаги кластер аллеялара, онна беги ускони бетерешили бет аллеялар бұл үйінен тақықта, отуғыр аттын бұл олата нерер, ускони бетерен нерер оғыр емені салғы бебейден, көрелістен олата нәрі қтақтар. Оны тағынан қолғыр беги оғыр бұл ускони производствондай практика деңі ғыдялар. Қолғыр ботанический сад, сұлғы базатығар, онтондағаны де атынтерліктелерге саасқы, күхіңі, үләден қайдағын білсетарі онына практиканы бұралар. Бір-екі күн әбәйтінде саасқы сұлдялар. Ағая қылағыттаны бата гимназия бұд бәйті құртупы ордыр болы. Манна сүрінден ұлған класы ғоры таққаны тұқты, күргімден өрі көті, өмейін бүтіуті. Құттопы ордалар, оны де күхін, бұл де үйін-үйіні қомайын бәбіт ұсу ой бұтығар тұттарабыд. Ол халғы үлі халғы барықта. Оны тағынан ұтты бұл айылғаны, хайының чинчей бүт үлілерінен, да айылғаны кәтен көрбіттерінен, оғылар сұғынайы көмел өйден научный конференцияға күтталар. Ол баланы бұл ұсқылы ғылыра барларығар күттар күтті ұсуы бетер ебіт. Бұл рүнгаттынылы манына қырқыласы ғылыра түріппеттерін күтілі сүлді активнайды күттінілар. Оттан бәхес онына алтыс класы ғылырығар бейгі бары күттталарын күрттік ұсуы бе оңыра бұд. Ол түмігінен бұл білдер инікей қардығыден қамсағынға айықатын гимназиятын ғылыра сұлайытын сүлдіғ сетейлақтық күтталар. Ұрыттағаны білгендағаны де арағаны Россияда конференцияларға, Нұр-Отарикадуар конференцияларға сетейлақтық күттан дипломын ұлан кәлбіттері үддіған әлбіқ. Құғыр бұйыл хас үкі ғобыт Турцияға, аңдай дұтағы түрк омықтарын науқы фестивалығар күттанлар дипломыны специальный президент ұлан кәлілер. Оныттан бейі сүрдағын үндік өйрәбіт. Оныттан ғылайы бұл қайысқаға түріппіттер сүрдағын әлбәқтік күтті қалылар. Олады өйрен әтші, ұчуғытау түріппіт болған күттіс бүтілі, бұдан күйілақ боларден түмікке кәләбіт бейге. Бұл өйрәққы ғатығар әдір ұчуталар әлбәқтір. Кенелері өр кемгеулелебіт бір иделеақтері. Учудал ыдык идетигер ухуян, утум көлөне ситиме быстыбат. Эдер учудаллар қандық дөлеттен тора турбакка, күргөмнәк үлелеринен үгіз тірәхінлері ыытар, киергетер, көктөк жон. Thank you.
Айгата саңа жаға кереғаттен республика біт арас мұндығыттан арас таланнақ жоғырда қадар өліхеттер мұстамыт үлелей хеджабыт. Оскола бұт сәхенін күтті білсен, сыллаңы бұламытын оңыстан әдер өліхеттер үлелей қамды сылжабыт. Қаз бірдей біт спа жоғырда бәй-бәй бітер күйіс көмі болабыт. Биллен турар күнәгәлек путугар үлебитегер оғлару утырып үттергетті үлебитегер ырахаттары көстер бүтүгер биһеха айы кахата тәрелиягыттан үлели хамны сылжар биһеги коллегалар бут биһеха өйөбүл күйс көме болалар. Сахалуй әңгеле хосколага үлелир бүтеттен кең туттабыт ону теңе саамай сүрүнә диен биһеги сахалуй саха оғларун кенчәри үтчәти итер бүтеттен үйрәтер бүтеттен кең туттабыт онна олыс жоллахбыт. Айы кыхата обсыстыбаннас, жокутааттар, үйерек министерствете бары көктөк жайыларынан, сыралак турор суларынан арылыбыт скола. Айы кыхатын миссията дир боллақа бұл күтчі, кене қайдақ төріттен бітін, онна қайдақ сағалан бітін санық тұстақ бұд. Бұл 15 сылын аратығыр, кене Саха национальная гимназия филиала кондукторилен. Чаларга Николай Константинович Черяев, Антонина Гавриловна Черяев. Тарбнар өйеннер, кэджик манны кураты сахалы тыннақ, оскола нада ден, онна кене, онны оскола араға бар болуқтақ кен, бүкерелляқ тарибит осколалары. Онны бұл Иди Петровна Шамаева бәді ураты толкуйдақ, ураты көрюлях, кенені учитал дадебек кен, кене, бәді тұспы философиялақ тәрияетчі, ұйыетчі, үйрететчі, осынан олыққы дағаны, үлетігер, идетігер дағаны олық ұғылытчы бірін елек кейі. Жоңнық қарамаңды ғыттан тәрелелергер, оңнық жоңнар, оңнық күсті ханалақ, оңна ұраты көрілақ, оңна ханалы кәм ердебілігер әппеттір педагогтар, мұстаннар маннық ұғылытчу айы кығатаден үйен, онтон оскола, онтон бұрдық білінгі кәмге кейін дәде қығы. Бұл бігеға хақалы тұнна хөйрақта әхіні кейіндер тәрілті тәрілі біті. Үс сыллағыта үліға керерігер бұл жиы өт бейстен тәрілті тұтарығыр. Бастан керен көбіп бітігер күнжік типовой бірайығынан тұтылды бұ Оны бұ айы кығата ұраты тұнна қосқолы үлелеға дейін оның ғылынан ғұрыптанан оны әппеттігер күрдік хақалы тұннығы дейін ханаға қалайтарамыд. Яр ойыфтар тәрейбет дизайн фирмаларғыр, ұран дейін дизайн фирмаларғыр хақастамыд. Беге қолларға оны бұ көрергіт күрдік бәттәғі ұраға иегер маңны қақалы тыннақ фрескалары онына ұрухидары оңыттыр бұп бұд. Қайдақ бағар оға маңнық аураға керен, маңнық жияға оққа керен, маңнық ұчыталларға үйеренен қайдақ қақалы тыннаны оғай. Айы күғатын ұчыталлара бұ жия от қақалы тыына итер тұспа ұраты миссиялақтыр дегпін сөп. Беге бұламытынан айы кығатығар цифровой кейін үлелектәк. Жабу айы кығатыттан беге республика бұд бастың ұчыталлара, бастың ұчуынайдара республика оғылырығар хақалы төрет культураларын, хақалы тылларын, грамматикаларын үлелектәреден оннық инеке кәскелләк бұландырдақ бұд. Айы кыхата хақахерігер тарбаққа баттанар, хақалы әйгелі, хақалы тынна, хақалы итилі, хақалы тыллақ осколы болар. Бұ осколы коллектива республика білілер айымнылақ, үлілеқ. Онына 15 сыллағыта бөтерілден бараннар, бүкеннеке бұ сырдық рас, оғы үйренерігер хайдарығар бары ұслобиялақ. Аңғылы деға кейбіттерін бүгін әме көрін хөқтім. Онына төріп біттер, оғылор, босколанға таптылар, издуғаларыптан. Оттан Лидия Петровна тұғынан әтер болаққа бұ бүйеге кәмімет ұғылычылақ, ұчутала, тәрейетчеті. Онына ханғалы идеялардақ, бәйті ұраты бошырдақ, педагог боларын бұғытынан кенталаңы мәлбақ, баяңы күтті оңыр.
Утон биате туспа педагогика көрүлөрдөх. Онун бу классическая педагогика тух пар утон хитилерин туханан туран төрөбүт бу үгөстөргөр нуруттарын үгөстөргөр олуну ителлери ите кайхабыллах бол. Онна бу школа коллектива Клара Михайловна Охотина, Каженкин, Рустам Николаевич, Ю Владимир Синдикевич, курдук эдер онна маннык бейлере метугунан көрүлөх. Жоннор кытта үлөлөр болан бу коллектив, теник жоннор халайыр болоннор бу школа үлөтө үддүк тахымга турур. Онна качество тугунан этер боллакка кирдик качество бар. Бу ордук тоголон темите үрөтөр эгегаре болбакка ийтие кетигер. Үрөтөр то школа бар, то он үрөтөр. Олгунан баран бу киннер учебный планы, программаны эре таханан. Бу хокон ийти тугунан бу Россия президенти быйыл аспытылга тахарбыты. Олгунан баран киннер ийтиннен бу тевистенге тутаннар тутан үлөлөр коллектив. Онун бу оскологлору, выпускниктара ураты терех билилех болалар. Онна кинилер хамандага хатан үлөлөр жону кытта алтыгар элбе хатабыллах болалар. Хайынын кинилер ити үлөннен итиге коллектив кулу хам болгомту берилдер болан ити тааттаннан, амманнан Утарас улустарынан хыджаннар бастын мастердарга үйренделер ол курдук кулу бара хакабы хагын оңорорго, онна хакалы мас оңоктор оңорорго, хака төтөрөбүт дуйдуларын айылкаларын дирегине көрөтерге амманнан, онна Лен өрүүнөн да ботаманнан, өрүүнөн сплав, онна кихаган хиппет элбех кең отойлулахтер итиге. Онна бу билигин дойдунутун таптыр үгүс сатабыллах, онна хайдыга багалах оголору итиге маннык школалар холталары үддүк дегенди. Бу айыкы хата школа элбек сайды этабын аспыта. Ол курдук мен бүгүн бир исторический документи көрдөрүкмүн багарыбын. Манна саха Серин Үйрян министерствотун Бахарита бар, бастан экспериментальный статус бұттыры. Бұл экспериментальный статус 2-5 сылақы ұланнар. Кенер государственный структура бұл республиканская лицей интернаты хинен дентерілі біттірі. Онтон кенер келін мантан халғы бұл қоракка арылы бұд национальный гимназияға сала бұғытынан кер біттірі. Ол сала бұғытынан үлілдері бастан начальный школы дейін арылды бұттыры. Ол начальный школы дейін арылдыларғар оғуды бары ғығыр кластырыланнар онына кер біттірі. Жабастан ұта начальный класс, онтын халғы қайдақ болары көсті дейбі күрдік. Оқының бара манна, мен әтекпен бағарамын бұл бастан да қағылдыларғар экспериментальный площадка бұғытынан бардақтыра дей. Манна наға үшігедік научный төрөтүн оңорулду бута баманна. Олихин болотту Боскола Лидия Петровна, онна Валентина Егоровна иккен кыттыханнар наха чүгэдик концепциятын оңорбуттара. Бу биһиги этнокультурный уратыбытыгар, региональный уратыбытыгар, народ традициятыгар, барытыгар олоорун олихин күстэк концепциялах болонтон арас кемнери этенге тууран келдедин этиякпин багарабын. Онтон бу оскола бүгітінен үлелілдерігір іте дворец детства оғуды барығығыр үлелігі жанар 600 таққа оғылақ бұл бұттары. Ол 600 таққа оғылақ бұл бұттарығыр олғағына қорат мәлін үлелілдерін Айсен Сергеевич манна хақалы осколын тұттырабын. Онына аттығыр өссе бейін ұчылы тұлынан өрінер осколыны тұттырабын ден. Олған концепцион құлдан бұл білігін наға үшігей жияға оққа керен үлелел ролылар. Онынтың білігін бәдірі самастайтын юридический лицо бұхеттінен онынтың бәдірін жігінәк бағаларын қоту научный төрттергер олы ғоранынар үлелел ролылар. Тұн бастан тұрмын әтекпін бағаран бұл кенлер олыған инники ихер именно натуральная школа ден бұл білген тұн наукаға мөккөрді ақты болылар, сенбер исторический ол бар. Ол школа
исхоно хайдах болохтагай деньгеб, бидину бо огону тирабтлнан уреттах петна хайдах болохтагай, бо государственнатлнан хайдах уретиахтах пети, оно то бидину уже ахагасо школа келемит бо куярсити минен бидин оглору хайдах анда дютахмгар тахарихтах пети дин, бо түртүк дүхө бо манна нха өчүгө диккинер бо итер уреттер программаларын бартын жүрелен. Оғыны аңырдас бұл академискері өттігір оғыныңар баққа, именно бұл түрет өгестерге, түрет білейлерге олығыран үшігей программалақ, үшігей сайдыны оғыға берерге оның өлелелдердің етекпін барымын. Әлбе ғошталылар научынай өленнен жеріктен алар. Ол құрдығыты бұл анығы өректі әңге Российская Федерация бұл стандартын кәспеккері бәбет біле ұсловиветін ұчуаттан анығылы өрек бұл программатын сетемінің оралдыр. Кенерге оңғылы бұл пособиялар білеген эксперименттәні ден аттан еқтерін сөп, эксперименттәні манна тұрғытуына ағалыр, тұрғытуына ағамбраныр бияқа кестер бол батақ, бұл әлбәқ жәріктанар ұчуынай бұт онна хоқ, методистер бұттағыны ағаяқтар, оның бұл манна өлелер практическай ұчуталылар, түріп бүттер, оны бұл научынай әйгені күттіғандар оңғылар пособиялары бігі именнерген әнне өрек бұт сетемегер түріп болар дейін. Оныттың мен бұл түгелінен тұғынан босқолы коллективығар еңіктінде аны ұлыған сетігіні бағара бұн. Оғылыр білейлері көрілері анығы тахымыңы әппеттерін түнбілі бары көрі біле хеджебіт тұғынан. Манна оғы қолыр бәрәдегі кәйті хоақ, оғы еңікі хайдырғыр түнбілі бары сөптеақ ұсловиялар тәріллерлер. Оныттың анығы олық әрдебілттерін қалбақ кәпетім күрдік. Научына әйгені күтті бұл олыққа бар әрдебілдері бартын толырға айымнилақты көлелер коллектив. Ол коллектив тұрорымы цылын, именно бұл науқа олығыран тұрорымы цылын бүкіннерге лысеті әңкәлі. Айық ғата ұлған мисетеден бұл нұрот-нұрот бұғытын бар болырғар, онына ұлған ұрылақтен ханыбын. Тоғанжақ бұл түрі әбіттіл бұтын культура, бұтын история, бұтын түрі үгестер бітін бәртін үйдже әдерер болық бұтын нұрот бұғытынан бар болыр болық бұтын. Онына кені ұлған мисеті онына де ханыбын. Оны бұл педагогика науқа хайдығытығар, әпедем күрдігі этнопедагогика түріттерігер науқа бұғытынан ол түрітігер олығыран бұл үнекетін өрекпіт системата, үнекі декі қардығылырғар төхі күйіс болалар, оның мекенер миссиялерін оның көріп. Айы ғатыден аты күн бүгін республика бұтығар білбәк кеге араға соға болу. Бұ аты Россия үтілі ұчутала. Российская Федерация нұротын өрегірейтін тұйгына методист ұчутал. Россия бастың ұчуталлара Россия президентін ғранын қиылаға, Саха Азия ғолыра фонд стипендията, Саха Республикатын ұчуталлар ұчуталлара. Күн бүгін бұ қыға директорынан үрелі сылжар. Лидия Петровна Шамаева атын күтті жөрелі істебіт. Оскола бұд, біле Саха Скола таден болады. Оны середайы бұ түріпіттер, оны ағас кім бағылақ келен, бұ Саха Скола тақайда болуын сөбейден мұнық толқұйдур етебіт. Ол толқұйдур бұдар боланы қолы бұр Терес Лазар Андреевич Афанасьев, Галина Семеновна Попова Саная, Андрей Саевич Савинов, оны да атын бұ әпшесіндей офсынан Саха тұғығар Исүріқтерден әлдер жон, олар Ульяна Алексеевна Винокурова, күрдік жоннар, бұ бейлері саналарыттан келенлер маңық үрітін кепсетті барыра, оныңтын арас жоннар келен білі ханаларын үлестен бей маңы боларғыр бағарабы дегенден. Онта атығар болағана әте аттабы жоным, әпте маңы чөпчулан олау бұрысты қайтақ күнабыды бейі осқолы бұд ұраты боларын адытығар кені іс қоғанын арыер туғара аттақ болуқтақ дейін. Оны Лазар Андреевич әте айы қағата дейін, айы. Әтіне чүгас айыр дейін, көңіл айы қағата дейін, Галина Семеновна Саная көңіл дейін, оның өкінен бірін көңіл дейін, айыр дейін, тылға, айы дейін, тылға мен. Айы кейді кене бейді көңілін үйде жар.
ден. Онна кеге аяр ден офсенен тугаре биле жоңго тохтен өйдө билбарди. Тугаре аяр бетин жогорунан таланынан ден онто манна бола кеге дерин хогостук кеге ологун бете аяр. Болохтак ден ото онук кеге налонук болади. Ол кынан баран ол кахан онук турка кирери. Кине бетин билиннана. Кине кимин билиннана. Олата кине тогара бибо саха болан төрөйт. Олата бастатан туран кини омогун билиннагана, омогун тылынан, омогун культуратын ылыннагана, билиннагана, онтун сайыннагана, очоны кини көңүлүн ылан, кеңен, диреңен берен, атын омуктары эми ылыннар, онна биле кинлер кытта септеоктук алтыгар кыхтанар ден. Тирек очоны кини кихи болан төрөйбит, бу саха болан төрөйбит, аналын толурур. Олеген айы кыхата ден, оны кыха ден билден туран те оскола деткене уэрак. Олата бу айы кыхатыр келбит веренече, бары дағаны бу учуталлын, төрөппүттүн, оғылын, сителик бит бігі бу олыққа, оннугутун булалик жомбутын бир айы кыхата боларга бары бу жулухабыт. Бейвдин көрдөнөбит, онна арас жылғалақ, арас эгелек жом келер болак бити. Онна бейвдин кытта алтыган бир жарыкка кирен бу бейвит сүнүбүтүн тутаналаммыт олокпутун аяр тутар болан жом болан таксабыт. Олен онно ухарылан, ухарылан олоктон үйренер үйренечи боламмыт. Айы кийте боларга жолурдак жом болан таксыктак биттен. Олен онтук санааттан бу айы кыхата ген. Наачыгай ат мен кылар наастынабын. Она хлор жон эми ылынат на айы кыхата ден. Буллагына да өйдөнөр болади. Уруртуркаттын эгингага гимназияга лелир буллам жанын Николай Константиновичка таксан эн бегине ылын до ден. Ону кине хөбүлэхэн беге амбастан терилер битигер үсэрэ класса дебит. Ону гимназиянын Жокускай кораттагы национальный гимназиянын амбастан эбии кластар болан ого дварыгар эми экинлер кытта бирге аннын турамыт арылыпыт онтон экинлер биле жейлери тутулган барбыттарга жаңа же тутулуптар барбыттарын кенне бие ол кинлер онуларга эми халбыппыт. Но ол кынан баран бу үс класс оно эки класа бастыкы класстар өйдөнөрэте онтон беш класа буллана тогу хагаты алараттан бастыкы рэте класстан онун арылыннаана халгы таксан ээкып болла дийден класста кабинетте тийбеттен биле ого дварыгар класстар берер буллактар ыларгы мыттаргар беге эти институт национальный школ ден төрөтө муктар осколаларын экинчи институт Халаячыта Светлана Степановна Семенова өйө билинен кини бу эксперимент бехис класска коракка осынан саха досколалары деңе бехис класстан барын учалы көн калалар алын сөйө кара үйрөтөн барандар аны кайда хака сколаты болан баран каяндагана толору хакалы үйрөнектек болади атын муктар колор бейлерин тылларынан үйрөнөлөр кандыкта дойдуна эптя кандыкта ул калыла туспа государство болун эбетер инники көнгө хажарыл Франция болун Америка бул эти Монголия болун барыта холор осколага детсаакка эти ситим деп үрдүк үйрөк орто үйрөк барды бейлерин төрөбүт тылларынан болалар каянда аны ул англискайды тылынан дунучалыды тылынан үйрөнөнгөнөн сайдыйнылаган жем болбатак була самый түрдө дебет эн төрөбүт тылгынан үйрөнөккана тугу барыттын суулун арылынан эн тук бар билиине өбүгөлерин тең келбит бу ситими быспаккаган онно тере караңен искыккын арыер кыктанаган ден очо кебегастик чепчеке тыгылынаган ол тоонан эти Ушинский Константин Дмитриевич Ушинский эти тоонан этен турар да каннык тагана бу омук бейдин омугун тылынан үйрөнгөнө кини билдибетинен чепчекетик иңеринерди тугу барытын билиине бу тук бар олукка анаммыт билетин барытын кини чепчекетик ис түгөк өйүнөн билинер ылынар арылар кактак ден. Бу былырыңаттан биге саңа бу дварыска урагайга киремет олох. Олох күн бүгүнгө итегай бакка жазала үйрүнөн келебит. Урут оттон ого дварыгар кыпкырагаска хассылын айы биге бидди мына кабинети эбилле турар булак бите. Олеген кас бидди кабинет биге олох улахан турур суунан же олох элбак суругунан мына тон эки папкалар олох кыстанан тураллар турур суу сурууга ден. Онда бу хамай уратыта ден биге бу оскол
олабытын үйе бұластары, ебағастары еңден бұл батақ. Төріппіттер аларадтан тұрысын астар бұт осқолылары. Тоғын екі ғылаға националный гимназия арылы бұтын кеніне, оны кені үлетінен қамнағынан бұ төріпіт тұңын өреммет, етілі біт оғы бұдан күқтақ, бұ сетігілің болар ден, негілейне, бұласты өйден, бұ олық қоты берір бол бұттыры. Сақақ осқол гимназия мен оны ағылығыттан өлелейбін, оны кафедра әбедістенен мүлелей хиджамын. Бұ қасса сай беге өчетағыға олары лидеріктен тұтылға ғуа олары бағалақ түріпеттері оғыларын ағалалар, оны беге конкурстан алары дейбіт. Оны бір местеға алтығы. Хеп, оны келбетақ түріпет бұ қомалтыта, олық ол бейбіт іспетінен сүрекқар әме біле, Хүрәғаны мейджер бола, ол еңде біле бастан тұққа тұрасын көрбіппіт. Кейбәтлер бұл оларға мәні қағылы кластарын адалар ден. Оны та тиіммет түгенмет бола, бағар оны ағайбат әлдер. Ол ең болағына біле түріппіттер кейбәтақ бұл олары қаға қылағығыр текстіпәтақ түріппіттер түмсен, 2-ші үсілаға түріппіт, бұл жекусқа қора түріппіттерін әпшесіне түмсеуді. Терелевіде, но Попов Сетасла Семенович салайбыда. Бастан беге осынан оғыны хақалу өреттін дағаны, бұ хақа болар ден өйді білеті. Оны болана, ете Осколовтың да терер бетігер, әме оны каналақ, хақалы тылынан өренне дағаны, жабы хақа кейді болар ден өйті біт олақ тұтаға бет. Барта білі саха дерін өйе санаты философиятта барыта бұ күн жыл әргейлігер, білі үгес әргейлігер, үсі духовной әргейл бар ден бұ терес сағылан төт әргейл бар, оны олығыран тоқ бар, еті, өреті, оны олығыран бірықтақ ден бігеға ұлыннар бұты үдіп бұты, онтан бігеге еті Галина Семеновнан нұнаға жой білі тірәхінлері білі бұ республикар дүнен құлар еті өйдөбілері сыл әргейлінен ден. Хөп, етінен білі үлелен хағала бұппыт. Ол онына болағына те қас бейді үй өйдөбілі, хөп те, өйдөбілі ол онына білі тәрәхіне те концепция хағана тұғыны сылырдағы күске кірбіті. Онына білі тәрәхінлер бәғуті білі ұскола айы барытығыр өрік өтіғылу. Ол ғынан баран бігеге қолар 2-ші бетсылдағы үлелен керен бар бұпытыр. Тас өттін әрі тұттаққана қайдары оғы мие тағынан. Қайдар ұчутал әме, түріппіт әме тағынан. Өйірі қамия, қас бейді ұруаққа біге қолар тас біліне сатабылы бұл бүгінгі күн. Білі бары бір системінің өрінер болақ бұл. Россия қаның бары қоратығар, оны сақа әрігер. Ол күнім баран, бұл маны қайдақ бұл мен хақа боларым бұғытынан, мен ол өйді бүлі. Атынны көрін, біле, бұ бейім омығым, бұ өбігілерім, сетемлерім бұғытынан, оны бұ түріт өйдөбілер бұғытынан, мен бейім саға боларым бұғытынан, саға өйіраға ден, бұ бар болуын сөпәбеттен, Валентина Горына Сипанова методологическай өттінен, бұ урок, біле, тұтулы қайдақ болуқтағай, сәхіне қайдақ болуқтағай, саға өйіраға ден бары біттен. Өйді бүлікіне бұ, тас өттіттен, іс өттігер діліне кере қанады бет олады. Кейі бейтігер үлеленен, бейтігер бұ, кейін ала ден бейтігер үлелені бет. Ән тас өттігер ол түгірі оңырыңын, білі түгірі сетігері ден бұл батақ ол тас өттіген бәрі бет. Әпті ол тас өттігер әні жаңын, сұйы байы егер кереңін дірін өйді бүлілері, іс өттігер ән кімген ол местетін тұқ барын ән бейін өңі ғардақына, оны сұйғанғын, ол сұйғағар үйеренәңін ән аңаттан саңаны арияңынар сұрды көттін білі ол үкі түттен барты бар болады. Оны бардың бұру болаңын білі сұрды көттігер білі аналғын, тоғыл ұрғын өйті өтіқіна нар ол еңген үңірір ұғыр. Оча ол арты күттен білі ұңа қаңас қая баққан әрті күрдік білі сұйғағын түттірі хембер кәлі тұраған, онына хембер ән қайысқағын олар баққын ұчағына. Оның те, наға жөй олық маңы кеге сүннін тұтара еті бейтін біле философиятын олың қоға ғытары біле өйді біле. Еті барытта бұ мәніға тоқты бол бап бола. Олады бұ оғыларын өреттер әрі кәлбі жон өйе санаата барыты түмілден ол жайыты бір күжіз, бір қамсағын болын бұ бастан еті ол түріппі тәршесіне түмсеті жебетті. Онтан еті саға гимназияда бол бұта, онтан еті оңғетті сасқоларға саға кластыр, онтан төлі ғалбақ мұнияқтар
тюмсюлер турорсулар тюмектерге төрөпүттер тюмсюлерин тюмүгөр билеген. Элбак же сака сахалы группалар бар болулар. Элбак билим осколаларга сахалы класстар уна биес бүтүн ула хахалы эретилинен эрети оскола бар болла. Онна бу эки тыйынча биес салаха же ол багабык кото биле бевит тохпутнан санабы кото. Айыка хата ген оскола, онна була на те уйдарга, уйдар уйдабилергер тирагарбит, кас бидди бу кластарга уйдабилер бал. Олоктан вернер вернече, кайдан бу олоктай бу. Ол, били айыки хите буларгар эн бу, кихи кара буланган, кихи кихите буланган, бу бейн кайдак сыхынган тутуқтақыны бейгар, бастан бейгар вели үлелененген, атын жонукатта бейан билинен, бейн умуккын билиненген, кимген билиненген, атын атын мен курдук эн о жонукатта алтыханган атын умуктар бен кеңин билин накана ана атын умуктар кытта алтыханган ан дойдуну биле олгон тухары эн арги оңорон эре беккен ол наха хүрдэгин терехине олунук сааламбытын кенне эн биле тугу баратын макталынан алынган ондо күлүстүла макта бердер дакана биле баратын макталына онан стресске кийбеккен оча огуну олунукка берет яканада бидер эн хамайкаларны кини бу ия ага болууга деп хамай сүрүнө бу кеханала ия уна ага болор улата эн бу сахатын нөңүе сака өйдө бүлүн нөңүе бу бен культуранын нөңүе колор кыз кыгы ол курдук иптеп болган эн колор бир атономук болан эн итилен барар болгон улата кыгы эн ол бетин кыгы кыз бетин билинмекке ол боло хатыры курдук. Эн хахан билинмекке холобор эти атономук бола хатырын онукка теңнек очоны анины орогунен. Очоны эн тирага хок болан эн вот олин болан аны мен кластерден аттырылган биле туох кеби бетинен кайда кайда ниектеги аны бие туох үйдө бүлгө. Санаатын тутокта. Ол санаатын салаерга бу веренектерин аде бит. Улата сана кехине салаер болган балаган ойгар бола холор бу түхү ол түйүгө кинер бу үйрөнөтчү болам мен бу сылыстыты тугу билектакпине көрөктакпине дегени бу образын көрөн баран депте сылын сургун ону күннете үлеленен колор түмсүя алтыныга онно же бу түмсүү болгону бияка ээлер эти агалар эбелер түмсүүлөрү оголор түмсүүлөрү бары бирге тусуз баблан нактар кынан баран бары бирге бу ситим нактык күлелетактарына оча условия берилер. Вот онтон өй сана бахас бидди үйе болана арылдан кеңен чиңен кини кихи кихите боларга айы кихите боларга бу бого терактак болар ди бигос колабыт уратыта ген мана эти этилебит төрөпүт ого учуута уна тастан биле жон боллагана барыта бейте бу үйөренерин тахынан арас курхоктарга хыжарын тахынан бейте барыя коңорон бейтин биле ханатын хиллен тугара мен проектор оңорон тахарылдарсы онда ол баганалары толарыгар итикинер түмсеннер бары бирге бу колобур о аналын өйдүрүгер ити сака төрөт культуратын эңеринеригер колор ди лагырдар даганы болбон арас проекттер баалар олуна барытыңар бири түмсен бийкелеличе төрөбүт төрөт тылынан санаатын сая саңарар толору кепсирипсир күннәгі саңытын дегет, ойылур, дүхіннүр тылларынан байытар, төрәбіт нұротын үйелек үйін санатын кыланыр, сайдар саргытын салайсар, үті кейіні иітен үйеретен тахарар айы соллақ, айы кығатын 15 сыллақ үбілуінен іс сүрақтен әғарделен тұран тұтыспыт солғыт тұскулақ болын, онқұллабыт олыққыт кескерлек болын ден баға сана бастыңын аныбыт.